Lambu Khanglai a loan kila ho, kum khat jou a sah kit di tia kila hin. Tua hi SDO hi Lambu in kiti hin. Tua hi jou hon loan ala uvin, kum khat jou a sah di chu. Lambu pa kachi na ina. Sanggam bang dia tu tan tan loan nadit som lou e, achi le. Adit kit lam di ana kithei le, ana kila mong mong lou dia. Vaiphei ten ala kit tauvin. Unaupa, bangti tu chan chan loan di ko lou le hem, tin. Jani ka la hung le bangti, jani ka vokcha la kijuk jou pan, sum cheng cheng naote school kai di kitry ta. Hilele anao pani um lai. Boi la pa ka thingping sumpi ti mu. Vaiphei ti. Gangte ten la kit tauvin. Manga pa bang jeh a tu chan chan loan di go lou mo tile. Hoi, Alice, Alice, Alice. Ka inthang pa le penai po che bang e ke koma na bet a, na bet. Hmar ten la kit tauvin. Laibung ima tile loan tun lheng in din no a. Dinglin dam lai a kan lak ana, Dinglin a thi ta kan hrit ta noi ti. Mizo hon ala kit tauvin, Mizo te chu Pathen hemasa ahiuvin. Ti Pathen mi sauvin. Unaupa enge tinge tun lheng loan rul i tum mia lou a ti. Ngoi te, ngoi te, Darko le achan via Pathen thu sei tur ka nia, naktuk a in vile mai ang. Paite hon la kit tauvin. Sanggam bang jeh a tutan loan din som lou e tile, pung sang a dan lai sen loan kidin ken te. Ati ve. Jesu. Haokip ten, ala kit tauvin. Nulam ipi dia tuchan loan sah di go lou nahi ham tile. Nulam loan khat i ngaito kit di, chuchu chun teri meri sa tai te.